Denarong along usuka asong atumpen IM Tarendra Brahma amepi miki kaipon. Anjali Tok BP keso ka chelang Japan Karbi Anglong Autonomous Council kachari ke thekiding CEM EM atumulong pen kera pachuhang. Mondol Congress Committee ahin pen joint extended amay padopon. Kardom pinanikang samberta thanjebang nili samir paliti mungpi non berdang tonpen archupanik tham. Usuka Central Committee atumpen Animal Husbandry and Veterinary Department IEM Tarendra Brahma Lapen District Veterinary Officer Dr. Dilip Mahanta Mepi mege kaipusi nilitama pherang kepen bertanang pali. Labangso sa elong usuka may pu bibison teron lapen songklem rapet arisang hotu do. Karbi Anglong Autonomous Council along Veterinary Department atum thetan kachapang lem puchinisi usuka asong atum pen Veterinary Department IEM Tarendra Brahma lapen DVO Dr. Dilip Mohanto atum cari calon ponthekte po alam thepen usuka asong atum Veterinary IEM lapen officer amepi mekikai kai jiephan usuka asong atum Veterinary IEM Tarendra Brahma lapen Dr. Dilip Mohanto amepi selamsi towar soding chesong pen labanghini amepi kai ponpusi tirta ritun long. Pain ko rahini Surupothar constituency angkang Balipothar ahawar Muhri Tokbi arong along kidodon Sona Tokbi lapen basapi hansepi atumasupi Anjali Tokbi pi alang ni kesu kacholong ningkan narke pleng tanglo bonta piniar nianta kemeji angtek teklongli. Kesu kacholong abang phi api apotum kiduk thek tik penajok kesu kapame ponjia phan sekachelang damji aja kong horang kabedet penajok kesu kacholong abang phi aphan hemsi pado aret anvetlo lasi Sekachelang Jiaphan, Jogot Singh Inti EM, Karbi Anglong Autonomous Council, Tuliram Ronghang CEM, Karbi Anglong Autonomous Council, Dr. Numal Momin, MLA Lapen Foreign Singh B MP Atong Aphan, Alangli, Tokbe Asang Ho, Asopi Anjali Tokbe Piaphan, Keso Kachelang Ji, Lapen, Kachepa Meji Aphan, Kerat Nang Piponvek Nang Jipusi, Herangke Kahumri Damhot, Chuning Ridun. Hati anta cipon erlo non ke niliki nilidat abet derlo wo bi pak do anta cijor erlo nilitum sakuri ave bakuri ave penajoy ne nasi pini kethe kiding atum phan CEM MP EM Horen Singh B lapen Tuliram Ronghang Joko Singh ti aphan sita nili so se ke chilrang jia khorot nerap tha pusinang litumalong ini nang chuning ri dun lo. Kesu kacholong Anjali Tokbi api apotum kechong dat chot pensi kireng ajok sekachelang ponche phan avar saya videdlo kachong dat chot atangka pensitame pinang ademalong se chelang ponno bonta kemiang thekabe kesu api ong nang bat ong asonsi thek thulong rong akesu ang theke lapuson henlo apukar ting lapen akengke kan ningkan nerkep ang bongta barpi barso damun e lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari abang pu atum pen sekachelang ji avar sai Kerap prap jin pen nang ki pidon jia phansi alangli tok biasang ho tum pen chuning ripon alangli contact number 60019415556 alangli account number 390953692996 IFS code SBIN 0002028 Pai Sirkep Amreng constituency arlo Lang Hempi Skola Hemalong Chitini Pai Krenar Kep Arni Mondol Congress Committee pen patir piponsi join extended amay ingni ponposi nilito masay Hemalong bertanang pali. Bangso mai long Mondol Congress Committee President Akimia ke hai sart herong hipen mai che pahem pupon lapen mai long kache tongdun Mondol Congress Committee Administrative Secretary ake hai Divelson Terang pensi thanpon Bangso mai long Socheng Block Congress Committee President XEM Alisik DP West Karbi Anglong Mohila President Bimolati Mungpi West Karbi Anglong District Congress Committee Vice President Singh Teron West Karbi Anglong District Committee Secretary Gladson Tiso Socheng Block Congress Committee Bali Teron Socheng Block Congress Committee Vice President Sar Singh Teron Socheng Block Congress Committee General Secretary Bindro Rongpi Lapen Kaprek Arpuke Dotum Ta Chetong Dunpen Mai Adi Pipon Bangso join extended amay papadupon ng Pokatike, BGP, AFTC, EPHLC lapen. Kapre-kapre ratchari asong pen, bang puket sasi aradatum Congress ayalong cepa ogdun.
lapen non ke bang jibang pukili ga hut mes na vote pen congress kache pahai thuji apan lapen non ke chari bama sarkar ornodoi scheme kipiki inul pen sika pharo nar kebra thongke bet sitami congress nang chahai dalole putangte e don pen suri kret rok sira pharo pho kelong jawar sai deng ponji pusi mailong jaite kan lapen penang antikiting mai do dapi national anthem lunsi insam jin pen mai pajut pon Hulapunatu, Chiti ni Pai Krinar Kepani, Surupothar constituency Kaparlo, Maidhamik Sarihajan, Left Wing Polling Center Alongta, Congress ay aparte tumpen Mai Padupon. Labang sa Mai ki, Langting arong Sarchon Roterang ahem along si Padupon. Amo alang lila, mensi taro kaya pulo, BJP ke laso coronavirus kanta rajti batu bangke la bangke chokse pulo. Lake la hinupil hai ke, arleng tum dolo kichi. Bang blood pressure pe na problem dolo, coronavirus ko kalima kalang macini ne. Nenta blood pressure doy pasulong dolo guhati lam ke pranang chiboy julo. Lason dopik le linitum arlengang bong ta. Inke lai ke business aja bangke. Kino kam hai bangke. Like business alang mensing taro kaya nang thang lai bangke business lai bangke BJP sarkar tum gel hai siklem bom nam bangke itu mang chini neng bangke. Inke laso policy son rashli claim kele kartang bangke. Lasi nili tumta chingma ke aning tim piglo tumla nili pen la taru sang hopen la katha sang hopen tum chingma danglo rat long dam nei tumang tan nili tum si pura thanang nang ke apon mila nei corona virus support la lasi lam system tanong ke aport nang le et posi Labang sa Mai long man kito MLA abarin sar kleng dun terang lapen alang liristang ho BCCMI pu barin sar chondro katar PCCMI pu Moidhamik LP School sar sunu patak lapen penangan Congress klembang piatum cetong dun pusi birta riptun long. Chiti ni Pai Krinar Kep Arni Surupothar constituency Kaparlopon Phungbong Timong arong along Raddet Mai ke theke pado ahem along BJP amai padopon pusi nilitama pherang kepen birta nang pali. Labang so Mai hanjang lang sa polling center amai pu sar harsing kathar ahin pensi charipon. Mai long BJP Karbiang Long District Committee atum kapin khat ateng pensi. Labang so Mai ke padopon pusi Maidho Sarihajan polling center local committee amai pu sarondo biahin pen Mai lampi pachinipon. Moyo Sarihajan polling center achunbang sar hemari intia hin pensi. Mai long kachetong dun aluhi atum aphan pachinipon. Labang so Mai long kachetong dun aluhi atum laki. Is Karbiang Long District Committee Mahila Morcha amai pi sang pi kadom terang pi Surupothar constituency administrative akong chunbang sar Vidya Singh Terang Surupothar constituency Mahila Morcha akong chunbang sangpi kaphui kathar pi Sakti Kendra akon benar sar Son Terang Surupothar constituency Mondol committee akrembang pu sar Sonaram Terang sar Lang Tukro sar Otom Tiso atum lapen Surupothar constituency Mondol committee along youth minority amai pulapen chunbang atum ta chetongdun. Lapen lason si Yuwa Morcha may patum stame chitong dun. May long penangan BJP along klembang pi atum chitong dun pen maying samjin pen pachunpon. Lapen kuson si Nirmola atum risu ejang atum lapen booth committee atum ke claim ke damboma lapen BJP aphan ke kroyara atum mithanga party along chedo thip nang jipu hai hua lam se chingwai chingsai pon. Labang so Mai long non ke bang ji MLA kiligalong kuson pen si BJP asong ka chepa hai thekji ma pu alam hai huita chethan chepari pon pusi hanjang lang so pen KD News apherang ke Jameson Teron lapen Trison lek thepen birta nang pali. Pinyani kang sam birta bang kila pansi kang company long lang ibong tame Karbi Daily News, Domi Thakme, Kurwang Thu.